Hi, sari kaham, mari kiching song, norok bahai tongbai? Ang khe tini bahai belai lengjak, tabuk se nogo phaiwi twi tukui rosawi kisa fan tola tongmani, salphang phano pailai hai ma tongo, khlai rok le kaham tonglai hinwi. Hingkhe tamjani aswk samung samung khai tamo busy hai ma tongo. Office khlaiya phano ani mo khe double office wngkha kha samungo. Ani bagwi belai khe pailaiya hai ma tongo. Kaisa samung pai khe tei kaisa o thangna bagwi pailaiya. Kha khlai nok le kaham tongmani hinwi. Hingkhe kisa sak rok bo hamjaya wngmani bagwi miya rok khe belai khe sak hamya durbol. Tini bo kisa hamya hwnkhe phano phataro kisa ongkhorwi thangkha, kisa hamya wngwi tongkha. Nogo tongkhe se sori hamya bai wngkhai. Ang phataro kisa himwi khe kisa berai khe bini kok sakai kisa ani sak sori bo tongo. Nogo ma tongkhe ang jail o tongo hai se ma tongo, koidi hai se ma tongo ang. Aboni bagwi kisa misa ma ongkhoro. Kha khlai nok le kaham tongo jotono. Jotono no sari kaham hai.